Maako Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Yesu Jiex Wuom Nyei Leiz. Doix wuov deix hnoi-nyieqc, Yesu yiem Gaa^li^li Saengv nyei Naa^saa^letv Mungv mingh Yo^han wuov. Yo^han ziouc yiem wuov Yo^ndaanh Ndaaih tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Yesu yiem wuom yietv cuotv daaih wuov zanc, ninh buatc lungh nqoi yaac buatc Singx Lingh hnangv norqc nqo nor, njiec daaih nzopc jienv ninh. Maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Meih se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic meih. Yesu zuqc Saadaan seix. Singx Lingh liemh zeih paaiv Yesu mingh wuov deic-bung-huaang. Ninh ziouc yiem wuov 40 hnoi zuqc Saadaan seix. Ninh caux hieh zoih yiem wuov yaac maaih fin-mienh daaih liuc leiz ninh. Yesu heuc biei dauh mienh daaih zoux sai-gorx. Yo^han zuqc wuonx jienv loh. Nqa'haav Yesu mingh Gaa^li^li Saengv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Yesu yangh jauv gan jienv Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen mingh wuov zanc, buatc i dauh zorqv mbiauz nyei mienh, Simon caux ninh nyei youz, An^ndaa^lu, yiem wuov koiv borngz mbiauz. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz gan jienv Yesu mingh aqv. Yesu jiex mingh deix aengx buatc Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, Yaakopv caux Yo^han. Naaiv deix i muoz caux ninh mbuo nyei die yiem wuov nzangv liuc leiz mungz. Yesu liemh zeih heuc ninh mbuo daaih. Ninh mbuo ziouc guangc jienv ninh mbuo nyei die caux gong-mienh yiem wuov nzangv gan Yesu mingh mi'aqv.